Di latihan kali ini, guys, ada tiga sapi besar. Ini mau habis terbang. Terus ini ada setel balap, guys. Ini door to door. Ini, teman-teman. Setel balap. Gimana keadaannya ini, Pak Ribut? Hah? Kakinya? Yang ada di Pak Ribut ini ya, pemagernya ya. Berarti kondisinya masih kurang fit ya ini, trenan sekarang ya. Tapi ini kurang berapa hari ini, Min? Kurang 12 hari. 12 hari. Gimana kira-kira ini, Pak Ribut? Insya Allah ya. Oh, siap tempur. Ini Pak Ributnya anu, Pak Bun. Ta' tegger. Leca. Tapi kondisi ta' siap. Oh, ta' siap. Pas ketepahan. Berarti bânnè tellor sè ngoco, sapè sè ngoco. Tellor bârâmpa. Yang cuma mon dâ' tellor lem. Pengenalan lapangan gitu. Oh, ini pengenalan lapangan ya untuk tim setel balap. Lama tidak masuk ke lapangan Hitam Manis. Kalau pendekatnya fit ini ya, Pak Ribut. Ta' ngècèr ya. Gimana kira-kira ini? Pak, aromes neng Asam Manis ya? Insya Allah, pagghun aromes ya. Berarti optimis aromes ya? Aromes, ta' mèlè. Cuma bawa anu ini, selajân. Pengenalan lapangan. Oh, cuma pengenalan lapangan. Nomor berapa ini? 34. 34. Tetap berarti ya nomornya. Kanan, kiri, kiri ya. Kurang fit. Jadi kakinya anu, guys. Agak kurang sembuh. Kurang sembuh. Luka. Tuh, door to door, guys. Dikasih apa itu, Mas Habib? Anu, kinesio. Oh. Ini, guys. Aduh. Sal, dimma bât sè celleng? Bât sè celleng. Coba kala. Enggak rampias. Ala, Yan. Lemes dulu. Ècapo' kokot budi nèka, Mas. Coba. Dâpa'. Kacar. Kokot nèka tadâ' sakalè, Mas. Kokot kembhângnga. Kembhâng tadâ' sakalè. Berarti sè pas lomba ghi' buru nèka sè ècapo'. Sebelum. Apa? Sè lomba ghi' tamba polè. Loko polè. Sajân ghi' tamba. Sajân dulu. Bulan pertama, nah. Dah, ya. Yan. Pakai punyanya atlet, guys. Coba kantong, Yan, pendul, Yan, pas anu, jhâ' malolo sè ngakan, nah. Coba kantong. Nanti ngebbi apa sih? Mara ketto ka warung Kadim. Ngènjhâm bhâi, Mas, kassa', Mas. Èngghi. Èngghi. Pak Mahmud nèko biyasana. Ghunthèng. Takut kembang. Oleh, Bos. Rajâ anu kadâ', tempel kadâ' bâjâna. Lah, sè video dong toko. Tendang kok ya. Lah, orèng rè sè parlo. Lah, ta' osa teggu' èta, Mas. Ma' tajem sih, Led. Oh, ya biasa. Biasa, cok neng lapangan. Ta' Keluarga, keluarga sè attas. Lelebur. Adâ' sè lè'-ghellâ', oh. Iyâ. Dur dâ' marèn. Bo. Ya adâ' la cè' la marè. Kita. Punya sadar, lagi no mira. Lo, maso', Yan. Jhâ' ko' tako', Yan. Enjâ' kan, enjâ' bâdâ dekker. Iyâ, boleh, Don. Belah. Iyâ, Yan, marèn, Yan. Marèn di mana, mana, mana? Anu, Man, anu, Man. Marèn ta' kènter, Man. Tolong reken saya. Iyâ. Lanjhângan, Mas. Nyarè anu, Jer, kan koko, Jer. Enjâ', beri. Boleh, tadi baru bah buang, kuat deh. Gunting, ah. Kera-keran su'un dia, ini mon su'un. Lessa cepo dia. Mara, Man, mara, Man. Mara, Man. Mara, Man. Ya, spiritus, leh. Hah? Aja. Gelis mun dâ' iyâ. Asai jeding lu, Man. Mana? Rahman ya. Ya, koperasi di Rahman. Mata masuk tanah boleh. Ah, betul, Paman. Terus ya, elu ya. Ah, teku, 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 teku. Teku, teku, kembuli. Nah. Kembuli, kembuli. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Doni Asar. Salam sope buru tuli buru, sope mikir tuli mikir. Jangan lupa ikuti fanspage Facebook Doni Asar, oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.